Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minuman herbal pereda batuk berdahak. Tidak seorang pun yang suka batuk, karena tidak nyaman dan akan mengganggu aktivitas. Tetapi batuk-batuk sebenarnya memiliki tujuan untuk membersihkan tenggorokan dan saluran pernafasan dari partikel asing dan sekresi berlebihan seperti lendir dan dahak. Sebagian besar batuk disebabkan oleh virus, tetapi dapat juga disebabkan oleh bakteri. Batuk adalah gejala infeksi pernafasan paling akut. Ini meliputi infeksi saluran pernafasan atas yang lebih umum terjadi, dan infeksi saluran pernafasan bawah yang cenderung lebih parah. Insya Allah kami akan memberikan solusi untuk meredakan batuk berdahak dengan cengkeh dan bunga lawang. Semoga bermanfaat. Sebelum kami melanjutkan tips ini, ikuti terus video ini hingga selesai dan jangan di skip ya. Mohon like, share, komen, dan subscribe. Mari kita ikuti bagaimana cara meramu herbal ini. Yang pertama, ambil 3 butir cengkeh lalu dicuci bersih. Yang kedua, ambil 3 butir bunga lawang lalu dicuci bersih. Yang berikutnya, kedua bahan cengkeh dan bunga lawang dimasukkan di dalam gelas dan ditambah air matang panas 1 gelas, lalu ditambah 2 sendok makan madu murni, lalu diaduk-aduk dan ditutup rapat-rapat. Yang keempat, setelah ramuan hangat dapat diminum langsung. Insya Allah dengan minum secara rutin, batuk berdahak akan segera sembuh. Demikian para pemirsa tips herbal yang dapat kami sampaikan. Semoga bermanfaat. Kami mengucapkan terima kasih atas perhatian para pemirsa. Mohon maaf atas kekurangan. Semoga kami dapat membuat tips-tips yang lebih bermanfaat lagi. Mohon like, share, komen, dan subscribe. Sampai jumpa. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.